ашовинист политика анагӡаҩцәа август 15, 92 шықәсазы Гагра иӡхыҵит. Октиабр 6-нӡа ҩымз инареиҵаны анҵыра иоуит злакҭа ҳарамыз оккупациатә режим. 15 шықәса зхыҵуаны, иԥсадгьыл ахьчара уалԥшьа иазыӡбаны, афронт ахь ицаз, зыԥсы ҭаны аиааира иацхынҳәыз, аха бзиа избоз наҟ иҟоуп, анышә иамоуп ҳәа игәынганы, аԥсҭазаара мап ацәызкыз арԥыс хәыҷы Реналик Ӡаԥшь-иԥа имҩа намӡа иаҳәоит аибашьра иалагаз, ԥынгыла змамыз ақырҭуа қәылаҩцәа иҟарҵаз агәнаҳа ду. Оккупантцәа Гагра алалара иахьымӡакәа рҽахьырыгӡеит рхаҿсахьа ҳазныжьра, былран, рҳәран, уаҩшьран. 12-ҩык аҭынч уааԥсыра мызки-бжаки рыҩныҵҟа. 118-ҩык аибашьцәа рхы ақәырҵеит Гагра ахақәиҭтәра. Гагра аибашьра анцоз. 14 августа шьымҭан асааҭ 11 рзеиԥш аибашьра ҟалеит ҳәа ателевизор иаҳәеит рҳәеит. Нас ателевизорқәа наҿаҳкны иҟаз акаамеҭ аабеит, иҳаҳаит. Ҳаҷкәынцәа зегьы рҽааибырҭан, рабацәа нрыдкыланы ицеит Аҟәаҟа. Ҷкәын шьаҭара агәараҿы даанымхаӡеит. Аҳәсақәа, аиацацәа ԥшьҩык ҳаанхеит, ахацәқәа зегь цеит. Ԥшьымш, хәымш, мчыбжьык еиҳагьы ҳаҟан. Нас иааит ҳара ҳгәараҿы ақырҭцәа. Иааин, сацалацәа ҩыџьа агәара инҭыҵны иҟан, ҩыџьа уа ҳара ҳгәараҿыҵәҟьа ҳаҟан. Аҟәҟәаҳәа ахысра иалагеит, ҳаҩнқәа зегь кылыжәжәаны икарыжьит. Нас ашьҭахь ашә аман убра ҳаиҭоуан, ақырҭцәа хынхоз ҳцеит. Уа қырҭ ҭаҳцәак ыҟан, издыруада, убарҭ ҳрыдыркылап ҳгәахәын, ҳарҵәахып ҳәа. Урҭгьы ҳрымҵәахеит. Нас уахь ԥсыуақәак, ираак ҳгәылара инхон, убарҭ ҳарҵәахеит. Адырҩаҽны даҽа евреик ҳааигәара дынхон, убри ҳааиган, ипогреб аҿы ҳаҵартәаны ҳиман. Хәымш ракәы убра ҳаҵатәан. Нас дара ааиуан, аҟәҟәаҳәа аҩнқәа иреихсо, акрыҩназ зегьы, амал иҩназ зегьы амашьынақәа адыргалан идәылганы иргеит. Ирымблыцызт усҟан ҳаҩнқәа. Хәыҷӡак еиԥҟьара хәыҷык анааҳауа, ҳабжьара убра ҳпереулок аҿы ҷкәынцәақәак ршьит, ишьны икажьуп ҳәа, иааилалеит. Аҳәсақәа аҩны иҟақәаз ҳаҩны ҳаннеи, жьибақәоуп рҳәеит, ҩыџьа аҷкәынцәа ишьны убра икажьын, шьаршьафқәак нагны инрықәҳаршәеит. Иҳашьҭашәа рацәа иалагеит, ҳамцарада ԥсыхәа ҟамлеит, арҭ сацалацәа ҩыџьа аанхеит, убра аерманцәак рҿы рҽыҵәахны иҟан, ҳара ҩыџьа ҳалганы ҳаргеит. Ҳаналҵ ашьҭахь аҩнқәа рблит, ахьӡак. Ҳааит, аибашьра, Гагра анырга ашьҭахь ҳанааи, агараж аҿы, ҳгараж аанхеит имбалӡакәа. Ҳгәылацәа ҳрыҳәан, акы нкыдҵашәа, доспехқәак нкыдҵаны иааҳарҭан, убра ҳаҩнан фышықәса сыҭаҳмадеи сареи. Убра ҳаҟан, нас аҷкәын аиҳабы иԥсы ҳзынхагәышьан. Мирон марттәи ажәылараҿы дтәеит. Марттәи ажәылараан иашьа, иаб иашьа иҷкәын агәара еицҭази Раули. Усҟан хабарда ибжьаӡыз аҷкәынцәа рацәоуп. Аиеи, убри рҩыџьагьы еицҭахеит. Шәнеи анырҳәа, аӡы иахынрыз, дара уа иҭахеит рҩыџьагьы. Са стәы дҭыргеит, сабхәында итәы дрызҭымгаӡеит, абгара иаҿын адунеи рҳәеит, аӡӷабцәа дҭызгаз амедсестрацәа ирывагылаз ирҳәон. Нас аибашьра анеилга ашьҭахь ԥыҭрак, заҟа мзы сыздыруам, исгәалашәом, шықәсык еиҳагьы ҵхьан ҳәа сыҟоуп, абра иҵырхуан аԥсцәа. Убра иоуп ҳәа иан ҵәакәаԥш, сыҷкәын иоуп, ихаԥыцала дыздырт лҳәан, акы еилаҳәашәа иҳарҭан, иганы анышә иаҳҭеит. Агьыс иара даарго џьашьа, Ҳаргьы ҳаҩнқәа блын, дара рыҩны хәыҷык иҩскьаган иҟан аԥшьбатәи аиашьа. Убра дыкҿан са сыҷкәын. Нас агьигьы дааргозар ҳҳәан, ркаруаҭқәа неивыргыланы, иматәа хәыҷқәа ықәҵаны ҳаԥшын, аха дырзамгеит. Егьи сабхәында Лиова ҳәа, уигьы дҭахеит, сабхәындацәа ҩыџьа, рыҷкәынцәа дара, ҳара ҳаҷкәын, зегь ҭахеит. Лиовик иҷкәын 16 шықәса аибашьра анцоз иҵит. Дыхәыҷын, Тҟәарчал ианшьцәа рҿы дыҟан, рлымҳа иҭасит, абас Ӡаԥшь аақәырхит. Рыҩнқәагьы рблит, аҷкәынцәа ҭахеит. Илымҳа иҭасзаап ахәыҷы, аҩныҟа сушьҭыроуп, как хочешь, дядя, аҩныҟа сдәықәуҵароуп, иҳәан, вертолиот дақәыртәаны даарышьҭын, иҳаиԥылан ахәыҷы аҩныҟа дааҳгеит. Нас аибашьра имцози, аҷкәынцәа иаангылахозма, саб дҭахо, ҳаҩнқәа рбло, саргьы аҩны стәаӡом, сымцар зуӡом, иҳәан, сыҭаҳмада усҟан даара иҽазикын, дишьҭуам ҳәа, аха имуит. Нас дрыцны дцеит, ахәыҷы игәы шәеит, 16 шықәса зхымҵуа аҷкәын. Абри Шьрома ианыхәноз, ирыцыз аҷкәынцәа аӡәы иҳәон, аҵла инапы акәыршаны дрызымныҟәо даналага, дҵәыуо дгылан: «Лика, Риналик, давай я тебя спущу, абри адына врачцәа ахьтәоу медпункт аҿы и отправим домой», ҳәа иасҳәан. «Нет, изуӡом, сшәыцзаауеит», ҳәа иҳәан, убас дрыцын. Аибашьра анынҵәагьы ҳаҷкәын иакәӡамкәа ихы илаԥсеит. Уахык абри иан, мама Люда ҳәа леиҳәон дызхылҵыз, ари мама Заира ҳәа. Мама Люда лҿы дҩеины дтәан, ҳаргьы убра ҳидтәалан. Нас ҳгәара дҭысны дцар акәын. Арҭ уаҭахк рырҭан, уа иҩнан. Ателефон дасит, Лика уахь дыҟоума ҳәа. Лика агәараҿы данааи, иҩны былны ихгылаз, убра арматурак ааиԥыхьашәан ибан, шахак ахьеиԥш, сыздыруам, арматура илахаҵаны, атабуретка дҩықәгыланы убра иҽкнаиҳаит. Ашьыжьымҭан ажә схьуеит ҳәа сведра кны сҿынасхагьы, дыҳәҳәо даауеит, шәабацо, шәаԥхьа икнаҳау шәымбаӡои ҳәа. Иҟалеи ҳәа сааҳәызар, ҳаҷкәын дхәазышьҭӡа дыкнаҳан. Абас аумақәа ҳрылаԥшит, акаамеҭқәа ҳрылаԥшит. Са сылшәылҳәаз еиԥш, 14 рыҽны, шьыбжьон еилаҳкааит иҟалаз, зегь ҳаилаӡыӡеит иашаҵәҟьан. Убри аамҭазыҳәан сааҭк, ҩ-сааҭк мҵыкәа ҳа ҳахьынхо ҳгәашә азыхәан ахаҳә дуқәа ааганы амҩа дыркит, машьынак миасуа, арахь адесант дыртәеит рҳәеит, аума ҟалеит, Кандиади састәи Бориа Аршба, иахьагьы иԥсаҭоуп, Борис Михайлович, убри састәи дицны, сыԥшәма дицны, Гандиа дицын. Гандиади уи шыҟаз, раншьа иҷкәын, ақьаԥшь ҷкәын уа дыршьит, уа сара ианырба, уа хагахеит, конечно, ауха бнала иааит, ҳхәыҷқәа еиԥхьыттеит, ҳхәыҷқәа авокзал ахь шьоук цеит, атакси шьоук агеит рҳәеит, схәыҷы ааихакны, ихашәҵозар, аиха хәыҷ икны, сҳәеит, 15 шықәса зхыҵуа хәыҷы дыҩн дцоит, аха иҿаҳауада, дызшьуада, иқәызхуада, шаҳәоз, короче, убас еиԥш иақәшәеит, аҟәҟәаҳәа иҳалахысуа аҩны, аҵлақәа зегь рыбӷьқәа ҿыҩрны икаҳауа иалоуп. Ҳаргьы ҳшәеит, нас, ахәыҷқәа аҵа-быҵасса иҟаз зегьы ааидаҳкылан, ҳашьҭахь асовхоз ыҟоуп, ахәыҷқәа уахь иалаҳарбеит, аӡык ичага ирыҭан. Ишәмырҵәуан, ахәыҷқәа шәтәы иҟало аабап ҳәа. Ари уахык, ари адырҩаҽны иаҳагьы рыҽдырӷәӷәеит. Уа ҳганаҿ ҳара сыԥшәма ианшьцәа Қаԥшь аанхоит. Урҭгьы ааит, нас, аӡәы анахь, аӡәы арахь, шәхәыҷқәа абаҟоу, ҳабацо, ҳаилагьежьуан, нас, ашәара шәароуп, аӡәгьы изынкылом. Ус ишыҟаз, 16 руха, ҳхәыҷқәагьы арҭ ицақәа зегь гьежьит, аҩныҟа илаҳцалт, ара шәгыла, иҟаз аабоит, астудентцәа Аҟәантәи иааз арахь иҟаз рыурҭа ахаҿы ҳашҭаҿы еизеизаԥшьаа ҳҿын, ҳара Колхида агәҭаҽашараҵәҟьа ҳаланхоит, ҳаԥхьа атрасса иасит, ахәыҷқәа ҭеибагалеит, инеибагалеит. 17 рыҽны ашьжьымҭан рхәыҷқәа аашьҭыхны, ассақәа наҟ аиҳәшьцәа дуцәа рахь ишәыртәа ҳҳәеит, адуцәа нас Бзыԥҭа инеины Бзыԥҭа рыҽныркылт, аштаб ҟарҵеит, нас уа ҳара ҳалахеит. Абарҭ мчыбжьык ыҟан, дара рышьҭахь. Сара амчыбжь убри аҵыхәа, дара ахьынӡаҟаз, ҳашҭаҿ иааит, абри лхәыҷы иҭахаз имашьына гылан, девятка, априклад ала дасны, ашәҭ еиԥш, нас ацаԥхақәа егьиқәа ҳәа дара акаҿы дырԥан аус адыруеит. Аҩны иҩналан, ирбаз атовар зегьы идырыҳәҳәалеит, абри амашьына дырҭәит. Џьумбер сыхьӡуп ҳәа ҷкәынак, 27, 28 рҟынӡа иҟаз дааин дааҳадтәалан, сацлабырц сыцԥҳа абри схәыҷы иани сареи, ашҭаҿ дара ҳарҿаҳаит. Ну, ҳаргь ҳаҩны ҳахьчоит, ҳа ҳашьҭаӡам, лишь бы ҳхыҵәахра ҳәа акәын, иашан арҭ анца, ҳара мчыбжьык ала шәаҳзиагозар ҳәа анырҳәа, аамҭа рцәцеит, ашәа дыркит. Всё. Красный Крест ицан дара ҩагылт, ҳабжьара ара дара ишырҭаху иныҟәон, ҳа ҳшәынџьаргьы ҳазҭыҵуамызт. Ари аҷкәын иааиз ус иҳәоит. Шәара, иҳәеит, что вам не хватает абхазцам? Говорю, у вас своё телевидение, вы говорите на абхазском языке, говорю, школы имеете, что вам не хватало? А я говорю, а что тебе, молодому, не хватает? Я говорю, ты сам стоишь, хвастаешься, я с Цхинвали только вернулся, мол, приехала в Абхазию. А что, истреблять нацию, я говорю, и тех, и нас, я говорю. А что тебе не хватает? Ты ж молодой, ты мог бы, думаю, выучиться и образование заиметь, я говорю, но не воевать, не убивать людей. Она, а что, говорит, вы так с нами разговариваете? У вас золото есть? Нет у нас золота. Егьырҭ аҩны иҳәасу ҩноуп, аҩны арыцқьара иаҿуп, ҳгәылацәагь ҳара излеилаҳкааз ала, дара ирарҳәоит. Шәнеи, абри ахәыҷык иԥсы иҩигоу аҟынӡа аҷкәын дҟалахьан, нас иаргьы дҟатан, аусура иҽазикит, дымӷьыч-дымқәыҷит, иара ихатә џьабаала ирҳауан. Ари здыруаз ҳҿаԥхьатәиқәа, арҭ, нас ишырҳәо еиԥш, анаколка рырҭеит, рҽыҩнрыжьит. Аи ахәыҷы иҭахаз ачара изыруит ҳәа сентиабр, зегьы еидкыланы аҩы, акониак, аводка, зегьы ҩнагылан агараж аҿы. Уи ԥырҽит, уи рыцҟьеит, уи ргеит, иаханы иргон, нас ианырба, конечно, ауха ҳара излаҳарҳәаз ала, абри агараж ԥҽны, абас иҩнагьежьуа ҩнымзи, ҳара агәылара Ерман ԥҳәыс лҿы ҳаҟан, дара ныҩналан иргаз, дара-дара еибашьит, хыхь абри ҳчеиџьыка иааизар ҟалоит, иашаҵәҟьаны ахәыҷы изкны игылаз, абасеин рыхьчон дара цаны. И вот убра, убыс еиԥш иҟалеит, 15-ҩык дара-дара еибашьит. Сентиабр 8 рзын, абри сацалабра итәаз лыҩнырблит. Аронра рыҩнырблит. Через неделю ҳа ҳтәқәа, Алиоша Ӡаԥшь-иԥа саб хәында дыҟоуп, иаргьы саргьы ҳаҩнқәа ауха ирблит. Через неделю, 12-го. Мчыбжьык рыбжьаҵаны, 8 рзын арҭ ртәы рблит, 12 рзын сентиабр ҳа ҳтәқәа рблит. 13 рзыҳәан Ақаԥшь ҳаншьа ҷкәын убра ҳҵыхәаҿы иҟаз, иааигәыдҵан уха дындәылрыган, аҟәҟәаҳәа ихьсын дыршьит. Аҩны прямо. Аԥенџьыр ашә ааиртит, ихы нкылигеит, и тут же залпом дали его, убили его. Убри точно ҳара иаҳбаз, ҳшәынгьы аԥсраҿгьы ҳазнеиӡомызт, лара иԥҳәыс дааин ҳналгеит, ҳаныҟа иаҳшәны ҳнагьежьит. И всё, мы боялись, потому что вертолиотқәа ума ҟарҵон. Ахәыҷы абри сара стәгьы ихьыз, еиҳарак адугьы нас, ишԥашәасҳәари, абри асааҭ где-то 1-еиҽеи шьыбжьон илықәҵан ицеит, число 1, этот октиабр, и Пицунда рҽеидыркылт, ауха наступление ҟалон ҳәа иҳарымҳәеит. Ҳара ҩымш заҵәык роуп ҳара ҳиасын ҳаҳҭқәа, ҳхәыҷқәа, са стәы Тҟәарчал дыҟоуп ҳәа сара. Сгәы анцагеит, схәыҷы данысымба, иашаҵәҟьан, шәанаџьалбеит, иахьуашәыраз аҭыԥаҿ ма ҳаицыԥсуазар, ҳаицыԥсуан зышәшьҭеи анысҳәа, башьа дааит, аиҵбы рҳәеит, ари илеишәа цәгьахеит, ара цәгьала дыҩуаз ахьынџьара дцоит рҳәеит, ахәыҷык ихьуп рҳәеит, шәан рҳәеит, твоего отправил в Тҟәарчал ҳәа сара. Сашьа рыцҳа Валеригьы нас ахәыҷы икәа дҭаршәын дибеит. Ари ҩымзгьы иаб дышҭахаз издырӡомызт ахәыҷы, лаб даныршьоз аҽны 20 шықәса лхыҵит, через час лаб дыршьит. Схәыҷы уа 16 далгеит дара рҿы, мама лҟны. Аҽны арбаӷь ааизаҳшьын, лҳәеит, иаб дыржуан. Это они не знали. Ҩымз рышьҭахьоуп сара вертолиот иаҭаны азаписқәа сышьҭит. И вот нас Ахәыҷы иаб шәара шәыԥшәмоу? Сыԥшәма, да. Шәыԥшәма иԥсышьа шԥаҟалеи? Вот, Гагра ахы инақәиҭыртәыз? Инақәиҭыртәыз амза 2 рзы, ашьжьымҭан 10:11 рыбжьара иара дшьуп аснариадла. Схәыҷы рыцҳа дгьежьны, ҳхәыҷқәа рымш 40 аҽны дааит, данааи нахыс иашьцәа дрыцын, ашәара егьибеит, зегьы ибеит. Дышәзымҵааӡакәа аибашьрахь дцеит 16 шықәса шихыҵуаз. 16 ихыҵуаз, абарҭ сара сашьа иҿы дахьыҟазгьы, Очамчырагьы, абарҭ Кәачара анырго зегьы, вот самые опорные места дақәшәеит, рҳәеит, ахәыҷы, нас имуит, дшысшьуеит, уара уцар рыҽкнасҳауеит ҳәа сашьа иеиҳәон. Нас ахәыҷы иаргьы нас, акы шҳахьуеит ҳәа, нас иаргьы ицын дцеит. Зуахык, рҳәеит, аԥсы иҟәаҟәа дықәыжьын, аԥсы итәгьы иара итәгьы автоматқәа рыҩба кны, ари, нас иашаҵәҟьаны исҳәоит, иашаны, пусть так и будет. Спистолет, иҳәеит, патронк лҭасҵеит, схәыҷы дмаар, иҳәеит, схы нагәыдысҵоит ҳәа, сашьа нас иибдыруа иакәын рыцҳа, иара рыцҳа, и вот абра слатәеит, иҳәеит, ахәыҷы ишьҭасҵеит, ауаа дыҟам, ана ицеит, ана дыҟам, Кәачара аныргоз. Нас цәышәарак ҳбеит, иҳәеит. Шәыԥшла, абни иаауеи иареи акәзар ҳәа шәымҳәан, шәыбжьы, ну, Аԥсцәеи аԥсацәеи нас зегьы ааԥсаны ҳтәеит иҳәеит. Сара уже настроен, говорит, дыҟамзар, всё, сҿысхит, схәыҷы лахь, саҳәшьа лахь ицәырызгоит ҳәа сҳәеит. Аԥсы иҟәаҟәа дықәҵаны, аурыс ҷкәын 25 шықәса зхыз, здоровый мальчик, иҟәаҟәа дықәҵаны абри дааигеит, раԥхьа длышьҭеиҵеит, что вы делаете? Как вы можете своих оставлять? Мол, вы же знаете, их собирают, сжигают, ҳәа абри иҳәон. Ахәыҷы аҳәа иафаз дибеит, ала ирфаз дибеит, абри зегьы данааи, мама, ҳҩны хәыҷык ҩнарымҵа сбыҳәоит ҳәа абри сиҳәеит. Хәыҷы-хәыҷы дысцәеилашәо далагеит. Мы в августе взяли его, положили, но мызкы еиҳаны дышьҭамхыз, аҩныҟа дыжәгар, егьыԥсишәыршьа, таблеткақәа ишәҭала. А он не поддался. Мама, самое любимое у меня там находится, я не хочу в этой жизни жить, говорит. Мне не надо, нету смысла. Самый красавцы ушли, говорит, я не хочу, я хочу туда, к ним. Лик, абри зысҳәоз, зхы зҭахым иоуп, иухьи, жәларык ауп, ашьцәа урылагылан унхаланӡа. Ну, нет, я сзеиҿымкааит. Хәыҷы дылкылсын 13 февраля, 12 на 13 выходит, ашырԥазы сацла ишуҳәаз еиԥш. Ашықәс иарбан? 85, 95 год, вот, хәыҷы абри заҿасҭа сиуеит. Абри заҿасҭа иаргьы саргьы ҳасоуп зҭоурых шыҟоу. Гагра анырга, иҵхьази, 3 сентября абри мирный договор ҳәа Москва рнапы анаҵарҩ аҽны ҳаҷкәынцәа убра рыҽӡаны иҟан. Ишьтәаз ауп исҳакәша. Гагра иалаханы иҟан. Ҳалаханы ҳаҟан. Шәалаханы шәаҟан. Ҳалаханы ҳаҟан. Ҳгәыла Шармаҭ Толик, Аргәын Заур, ҳара, уа иалаханы иҟақәаз Анқәаб ҷкәынакгьы аҭаацәа, Анқәаб иҭаҳцәагьы алаханы иҟан, Ҷыҭанава иҭаҳцәа алаханы иҟан, Бганаа рҭаҳцәа алаханы иҟан. Ус ас, атәыла рхабганы ас еиԥш иҟоу аибашьра иалагоит ҳәа згәы иаанагодаз. Убас, нас убра рыҽӡаны иахьтәаз иҳакәшеит. Ианҳакәша, уи уа зхызгаз ҳәагьы аӡәгьы дааӡам, сара сыда аӡәгьы ихы изымкит. Аха иара ус дуаҩ ҭынчын, дуаҩы нымсын, иадыргеит. Дахьыргаз, нас усҟан иара данырга. Ихала иоума ианшәыкәша иргаз? Иргаз, Аргәын Заур дыргеит, Шармаҭ Толик дыргеит, иара дыргеит, сыԥшәмагьы дыргеит. Аха ҳара ҳажәла усҟан дызгаз, Мхьыдрионаа роуп. Мхьыдрион. Сванцәоуп дызгаз, урҭ ҳара инхоз асванцәа, абри ҳара аԥсшәа шаҳҳәо еиԥш аҷҷаҳәа аԥсшәа рҳәон. Урҭ акәын уа иҳалагьежьуа-иҳалаз, уи ԥсуак ихы шьҭихыр ҟалаӡомызт, дара урҭ ҳара инхоз асванцәа. Ҳаргьы ҳуҭҳаратәын, иаргьы бзианы дырдыруан дызгазгьы. Ас зны ақырҭуа ашкол Колхида убра акәын ахьеизыргоз, ас убрантәи иаалда амилициа рышҟа иргеит. Иргеит, иахьларгаз, данырба, ҳара ҳаҩнаҭа саб Хәында Митиа ихьӡуп, уи иӡбахә раҳар аллергиа рыхьуан. Уи ас дырԥыхьашәт. Нас дахьнаргагәышьаз ииҳәозеи, дара ртәы акәын иҟарҵоз. Изыхәҭаҵәҟьамыз ала изныҟәеит. Даара ивакьыцқәа ԥҵәан, ихы ҭаԥҽын, игәы ҭаԥҽын, рыцҳарыла уи уа дшыҟарҵаз сара ҳәашьас иасҭо сыздыруам. Убри, нас, Валентина Николаевна усҟан Чачба абольница еиҳабыс даман. Адырра анлырҭа, убри амилициа рҿынтә дҭылгеит лара. Дҭылган, абольницаҿы даалгеит. Уа дахьааргаз ауп амықәшәатә дахьыҟала. Уа иаҳагьы еицәан. Нас убра дыздыруаз медеиҳәшьцәақәак ыҟан, абарҭ абелио ахыкҿарҵоз убра дырҵәахит. Ас лара Валиа иларҳәеит, абас ауп иҟоу, ара иаҳагьы еицәоуп, даҳцәыршьоит ҳәа. Ишьҭаланы, амилициа рҿынтә ишьҭаланы убра иҩит. Ас иҟалҵозеи, уа илдыруа зегьы уазрыла маӡала дҭыганы аҩныҟа даалгеит. Аҩны даалгеит, аха уи ихы идыруагьы уаҳа уахь дыҟамызт цәгьала. Ҩымш аҩны дҳаман. Аԥсрахь акәын ихы ххаз, аха нас иԥсахуаԥшҵәҟьа шҭаз Шәача дларгт цәгьала. Убра Шәача аоперациа изаарҵеит, абра игәы кылҵәаны атрубка ҭаргыланы, абри ивакьыцқәа хԥҵәаз ирыԥҳа иалалеит, уи егьи иԥсы нрыжьт, дрымшьит. Амала, уи иҩыза ааха ҳаӷоу иҟан. Ҳара ҳазқәшәаны иҟаз аҩыза ҳаӷоу дақәшәааит, ҳазҭахым дарақәшәааит убри аҩыза. Нас аибашьра иалгеит, саҷкәынцәагьы зегьы еибашьуан, иаргьы акыр инеигеит. абас хԥаҟа, ԥшьбаҟа шықәса, нас убри иахҟьаны ачымазаҩ бааԥс изнарҳаит, цәгьаԥсышьалаҵәҟьа дыҟан. Сгәаҟрала убри шықәсыки ҩымзи аиарҭа дагәылан, иԥсҭазаара далҵт. Абас ауп. Ҳара аамҭала ҳанеицынхоз, нас ҳҿаҵеиҩшан иаҳфон, ибзиазар, абас еиԥш иҟаз аԥсҭазаара ҳҭадыргылозма? Сара усура сцон абри аибашьра, абар, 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 уаха уаҵәы, уаха уаҵәы ҳәа ишыҟаз, таксила сцон. Сызгоз убас сиазҵааит, азҵаара исҭеит. Уара аԥсҭазаара абыржә ҳазҭагылоу аибашьра иалагар, уааҳәны абџьар кны уаҳҿагылоу ҳәа. Уи аҩыза са исзыҟаҵом, иҳәеит. Зыҽны Гагра иалалаз аҽны итакси ныргыланы иабџьар кны длагылан. Ус еиԥш шаҟа факт ыҟои? Аус ҳацызуаз лара Дгогохиа иоуп, Нина лыхьӡуп. Аус ҳацлоу лара апродукт аҿы аус луан, сара апромтовар аҿы аус зуан, ҳмагазинқәа абас еидын. Иахьа изакәым џьара еизарак анааҟало уи дмақәшәатәын, аӷу длацәажәа. Уԥсы зҭоу улақәа ҭахны улфон. Уи еиԥш иҟоу афактқәа шаҟа ыҟоу. Отдел культура ҳәа иҟамзи? Иҟоуп уажәгьы. Убра аиҳабыс иамаз, иԥшәмаԥҳәыс. Ҳаӷоу иҩны днеиаан, урҭ уаҩԥсыбза дызналоз уааӡамызт, ирдыруаны ацәгьа узыруан акәымзар, абзиара узыҟарҵаӡомызт. Аԥсуаа ракәзма ирцәымӷыз? Аԥсуаа ракәын иаҳа-иаҳа уаҳа ирцәымӷдаз, нас. Уи аерманқәагьы ирбар ҟаломызт, аурысқәагьы ирҭахымызт, аха ҳара зынӡа ҿаҳҭыр ҟалаӡомызт. Абри исгәалашәоит иахьеиԥш чча, Гагра иалҵны ицақәаз рацәахеит. Ицеит, рҽырҵәахит, џьоукы ԥсуа ацҳа иқәсны Урыстәылаҟа ицеит. Ашьашылақәа ҳаҵаны, аӷба иақәҳҵуан рҳәеит, аҳәынаԥгьы ашьашыла иҭалон, ишаҵәахуа. Аха ҳарҭ ҳзалымҵит, ҳаԥсадгьыл акәын. Иалахаз Кьахьыр-иԥа Борис Чамагәуа Ҳараз ҩызцәа ҳазынтәыкгьы урҭ дәықәсҵан са саанхеит. Саанымхар ԥсыхәа амамкәа иарна хәыҷык, хәыҷы сабиацәақәак ыҟан, икәаҩамшәа саангылт. Аха иааины акыты-кытыҳәа иааиуан, зны ҩынтәгьы срымкыкәа саанхеит, аха Ҳараз Борис Григори-иԥа даанхеит ашкол аҿы. Ҳараз Чамагәуа Беснык-иԥа Иасон иҿы дцаны дыҟан, ателефон дасуеит, ара сыҟоуп сара, ҳәа иҳәоит, ателефон иадтәалан иҟаз рбан, даашьҭны дыркит. Уи дҭакын. Григор Борис-иԥа Кьахьыр-иԥа хәымҽхан ақәа алеира иаҿын, дықәган дықәсҵеит, машьына ахықәала, ақәа бааԥсы леиуан. Сзықәымзозар ацҳа ахьысжьуа уаҳауазар сыршьит ҳәа иҳәеит, аха дықәсны дцеит, Пицунда дыҟан. Сара сгьежьны санааи, ашьжьымҭан шаанӡа иаакылсны срыманы ицеит. Сыхәныргеит хахь, КГБ аҿы. Иҳәо ҳәа сдырҳәашәон, иаҿын аԥарақәа змоу, амал змоу ҳәа. Сара амал змоу сыздырӡом сҳәеит, са сҩызцәа зегьы шәаҳәацәоуп, арыцҳақәа ҳауп сҳәеит. Аха шьҭа слыбаа ргоит, Кванталиани Гиви Шалва-иԥа актәис дыҟан усҟантәи Гагра аиҳабыс даман. Абри акоманда ҟаиҵон, арреи Хедрони аиҳабыс дрыман иара. Даниухналуаҵәҟьа убра иҿан, ԥсаргак ашә аԥхьа итәан, егьи сара исыдтәалан, данааҩнашыла, са сҩагылт афақьаҳәа, сымԥсрацы сҭаххазар акәхап. Гиви Шалва-иԥа, иҟалеи, ҳазқәшәазеи, сызқәшәеи сҳәан. Рад Ахмаҭ-иԥа, почему вы здесь держите на обмене, иҳәан. Ҵаҟа аподвал ахь схәыҵаргылт. Сахьлеиз, хачықь ҳәа дыҟан, иҩуан. Саннеи, ужәла, сыжәла, сыхьӡ нымҵакәа ус уҭаргалаӡомызт уа. Саннеи, ус сҳәеит, ӡык касҭәар сҭахуп, акоридор сыбжьысп ҳәа. Исаҳахьан Чамагәуа Ҳараз дышҭакыз зегьы, Кәыҷк Аиба, Кәыпалба Лиоша, Габлиа, ирацәаӡаны иҭакын уа, Шармаҭ Анатолиа, урҭ еилакны иҟан. Са сызнеиуаз акәымкәа, сыбжьы иаҳазар акәхап, Ҳараз Чамагәуа, ара сыҟоуп ҳәа ҿиҭит. Утәаз, сҳәеит, ԥшьшьала ҿумҭын ҳәа иасҳәеит. Нас са саарган хазы сҭаркит. Сара сахьҭакыз аҿы аҩбатәи КПЗ аподвал аҿы уи анышәаҵалан ихыҟаз иара. Схала сҭаркит. Шьымҭан шаанӡа исаҳауан Ҳалуашь Жора, уааи уҭыҵ ҳәа доурыжьын дәықәырҵуан, аҽынгьы дыршьит иара. Дышнеиуаз дыршьуан, дыршьырц рҭахын, дыргын дыршьит. Сара схала сҭакын, амыткәма ашәа сҳәо салагеит. Уах, уа, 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 уоу. Кәычка Аиба даакылсын, умшәан, акы ааиҳәо, уара сшәуазар ашәа сҳәо џьушьома, сҳәоит, уара узыҟанаҵәааит, сҳәеит. Дара апрогулка дрымаз са соурыжьӡомызт. Ҳараз Шьамагәа дырхәахьан иӷәӷәаны, дахьтәаз дцәырҵӡомызт. Шәыҭрала иҿатәан дыҟан. Сыгәны дырԥҟеит, аиаша иҳәон иара, аиаша иҭахын. Ашьыжьымҭан сара самкуаз, иаха ухәы аазгәада? Урыс ԥҳәыск иаалгоит, чабаханка дуӡӡак лыманы даауеит. Ачабаханка суар уаҳа сҭахума, аӡы сырҭоит, аӡы цқьа ҳауеит. Агәҭа ааԥысзар, қьаадк ӷәӷәаӡа иагәылоуп. Уи закәи иара, алашара иакӡахомызт уа, аха цәымцәала аклошә иҟан, акы ихьчшәа иҟан. Снеин сахәаԥшуа, ԥсоу ҷкәынцәа агәымшәақәа ҳиааира нагӡа шәнеибыцуа, хызаҵә ҭыԥқәа еимамлакәа, ахәра ҿыцқәа еиԥгылақәа ааинуп. Бела Барцыцԥҳа. Ари лхы иқәшәоу, ҳа, са схала сцәажәоит. Иҟалеи рҳәан, Кәычка Аиба дҭаадгоит, Алиоша Кәыпалба дааиуеит. Ҳара зцәырҵуаз ҳан, асиниак ԥыџьоуп иԥхеишьоит рҳәеит. Узыԥхьо закәи рҳәан. Уара, шәҟәык соуит, письмок соуит сҳәеит. Иуоуҵааит, Бела Барцыцԥҳа апоетесса лцәаҳәақәа ӷәӷәоуп, аха Ԥсоу иқәынхо хҩы-заҵәык роуп, рхы ақәызҵазаргьы урҭгьы шәарҭаӡам, инхазаргьы агара игароу дымҿыхар еиҳа абас иануп сҳәеит. Уара уаҟәыҵ, ԥшьала уаангыли, уаҵәы аулица Октиабрскихь ургоит, уа аҷкәынцәа хыршьуа, Пасандиа дахыршьыз уаҩаргар уа уршьоит ҳәа сарҳәоит. Уара уи дасарҳәахьан сара уа, Богатырь Сергеи дҭакын. Дбар, аорганқәа рус уҭахқәан. Аха 6 рзыҳәан уаргозар, рҳәеит, Октиабртәи абааҭатәи аулицахь уанца нахыс, Прощай, Родина ҳәа уца ҳәа сарҳәон. Изхысҳәаауа, абас аамҭақәа ацара иаҿын, амш ҵуан еиԥш акәымкәа, асписок иаԥхьеит. Иаԥхьеит Ҳараз Чамагәа, Кәыпалба Лиоша, Баграт Багателиа, Дбар, Багателиа Сергеи. Ԥҳәысгьы хшак длоуны, лхәыҷы длыман дыҟан, убригьы дақәшәеит. Шьҭа ана обмен ҳцозар, аха сара обмен акәым. Уи ахшаа данлоу, абри длоун, уа дааргеит, уа дҭакын, обмен ахь диргара сцон, дыҟан лара, тәым еилаҳҭан, уи дурыс ҳәа ауп сыздыруам, сгәалашәом. Ашьҭахь Колхида ҳанҩеи, обмен ахьыҟаз ҳтәқәа, дара ртәқәа ара игылан, Мхьедруа ара игылан, ҳара ҳтәқәа наҟ нырцә Пицунда уаха ахаҵа игылан. Ара аҭӡамц ыҟан, Кәыпалба Лиоша, агьи Барзаниа, ҳазынтәык уи идыргылеит. Дааҳадгылт аӡәы дҳәынҭазӡа сванк. Передай, абас иҳәоит, Арӡынба Славик Григори-иԥа, уничтожим, Гәдоуҭантәи иаҳриашоит зегьы ықәаагоит, ицәқәигаат ҳәа ус иҳәоит. Ҳараз Чамагәа дҩагылан, он прав иҳәан, уара уаангыл, уара прав закәи? Аҟаҳа длахан, автомат лахан, игәы иаҵикит. Я говорю, слушайте, я говорю, всё тратит патрон один, я говорю, он дурак, я говорю, ненормальный это человек. Ус сымҳәар ԥсыхәома, иршьуеит рҩыџьагьы. Ҳаргьы ҳаршьуеит. Арахь ицеит афлаг иманы, дара рфлаг рыманы иаауеит, обмен ҳзыруеит. Нас длахан иҳәеит, я передам всё, Арӡынба, Гәдоуҭа слан сиасуан, исҳәогьы ҳауа ҳсыуам, аха ҳаԥсы ҳаман ҳзықәсындаз ҳауп ҳазҿу. Изхысҳәаауа, ҳақәсит иаауалак, ҳанықәсы, Ҳараз, сара, Кәыпалба Лиошеи ҳнеин, аштаб ахьыҟаз ҳҩыхәнеит, Бганба Заур Рымшьыхә-иԥа дтәан уа, Иазыџьба Руслан Назым-иԥа. Нас иҟақәаз ҳҳәеит, ҳара асванцәа, ҳара ҳҵыхәрас наҟ ииргеит, ҳарҭ арахь ҳаиргеит. Уигьы ҟазҵаз багателиақәоуп, анцәа иныҳәаша, урҭ ҳарантәи кны иаарымгар, ҳара анышә ҳарҭон ҳәа, арахь ҳаиргаӡомызт, ҳаршьуан. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ҿкны иҟан, аҭыԥантәи ауааԥсыра иргәамԥхар ари аҩыза ҟалаӡомызт. Ақырҭуа милаҭ иеиуаз ҳара ҳгәылацәа Цандрыԥшь еиҳаракгьы 37-тәи ашықәсқәа рзы ихырҵәаны Қарҭынтә иааргаз, ирацәаҩӡаны инхон, аԥсуаа уаҟа иаланхоз хәҩы-фҩы ракәын. Гьечрыԥшь инхоз. Нас дасу иахьынхоз ирдыруан, нас убратәи амилициа аҟәша аиҳабы Шьенгелаиа Гәырам ҳәа дыҟан, убри аԥсуаа ржьы ифон, 1989-тәи ашықәсқәа рзы убра астадион аҟынгьы ихы убас имҩаԥигон, Қырҭтәыла акзаара убри амҩаԥгара ианаҿыз убас дҳалагьежьуа дҳалан. Убри иҟаиҵоз ацхыраарала, Цандрыԥшь убас ирзааргеит, Сергеи Гиа Лаврент ҳәа рықәра иҭысхьан, Сергеи Гиа Лаврент аиҩызцәа, Ажьиба Ҳақы, нас Амҷба Грышьа, абарҭ рықәра иҭысхьан, иҩызцәан. Амҷба Грышьа даашьҭырхын Ныхаԥсҭа, нас асанаториа иахьа Москва ахьӡуп, Украина ҳәа иахашьҭыз, убра хыхь аныхаԥсҭа аҳаракыраҿы дыҩхәын ганы, иааигәыдҵаны дышьны дигәҭасны ахылӷьара деиҭеит, акәар деиҭеит. Нас Гагра ахы ианақәиҭха, уи акәар иҭаланы аҭыгарагьы цәгьан, аха дамсхыз Гәлариа Едик иоуп, уигьы рыцҳа абри аганахь дыршьит. Аибашьраҿы уи деибашьҩуп уан. Сергеи Гиа Лаврент ишьапы ахәра арҭеит. Ажьиба Ҳақы иԥҳәыс Бабилеи, нас рԥеи рыԥҳаи ашкол иҭан, Саидеи Андреи. Иаалаган шәԥеи шәыԥҳаи цәыржәгароуп ҳәа анрарҳәа, лара ус лҳәеит, ан рыцҳа, урҭ иршьхьазаргьы ҟалап, нан, исыздырӡом иахьыҟоу ҳәа анылҳәа, автомат ашьхәала илысны лыԥсы рмаҷны адашьма дықәрыжьит. Нас уанӡа рыҩны иҩналаны акыр рымазар, рмазар, аҩы ауатка, нас анхацәа бзиақәан дара, рыжәқәагьы ргахьан, ани лыԥшәма Ҳақы нас ажәҭраҿы дцеит, данааи иԥҳәыс ара адашьма дықәжьын, нас ахәыҷқәа цәырга ҳәа ара Занатон аҿы ирҵәахит, аха нас иганы аерманқәа рҟны ирҵәахит рхәыҷқәа. Арҭ аалаган абылтәы нрықәҭәаны, абылтәы нрықәҭәаны ишҟыжоз, иахьа уажәраанӡагьы ирҳәоит абри рыбжьы заҳауаз аерманқәа, иахьа уажәраанӡагьы амра еиҵәа икыднаҟьоит убас, убарҭ рыбжьы ишҟыжоз мацара аҩны иаакәыршаны, рыҩны нықәццышә ааиргеит. Ҳара ҳанцоз, ауха ателефон убас иаҳзасхьан, Ҳараз Чамагәа уажәшьҭа арахь дықәдыргылом, убра дузнаҳгоит, дузыҵәахуазар ҳәа. Ҳараз Чамагәа 11 мш ҳара ҳҿы дыҟан. Уи ашьҭахьгьы сара сишцәажәеит. Ҳараз Чамагәа аамҭала аԥшьбатәи аурыс школ аҟны аҵара зҵоз Ҭамаз Ломиа ҳәа дыҟан, даара дхәыҷы, абри иԥсы дагон иара. Убыс еиԥш иҟаз убра директорс иҟаз Кациа Георги данҭица, Ҳараз данидикылоз са сақәшәан снеит аредакциа аҟнытә. Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа, абри дшәыдшәымкылар иҟалои? Ҳара ҳтәқәагьы џьмақәоуп, имҩахиҟьозар акәхап анысҳәа, иҳәеит, абри нас уаҵәы ҳара ҳауаажәларра ирылагылоу иоуп, дқырҭуазаргьы дрыцҳасшьоит ҳәа абас наҳәаны, дивагыланы, дрыцҳашьаны ишәу аттестат зиҭаз палачс дрыман амилициа ҟәшаҿы, убра аконцлагер ахь ииаганы иҟаз ахацәа инаргоз. Аха Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа са саннарга, иҳәеит, нас 11-тәи амш ус ҟаиҵозаарын иара, дузынкыломызт, иҳәеит, есыҽны, есышьыжьра, нас ҳара ҳасас гәашәала акәымкәа, ҩадахьалатәи агәашәала ус ушықәу абгыӡара хәала абанара дылсны дцаны ишкол аԥсы шҭоу гәеиҭон. 11-тәи амш азы иара аӡәы иеиҳәазаап, ақырҭуа бираҟ ушкол иахадыргылоит ҳәа. Нас маҷк аимхра, аимакра оузаап, уара ақырҭуа бираҟ ашкол иахадыргылар, сара уи сзычҳаӡом, сыршьыргьы аҩнуҵҟала аҩеирҭа здыруан, иара нас ақыҭа анхамҩа атәы зегьы бзианы идыруан, инапала ауп ашколгьы иширгыло, ус исҳәар ауозар, ауасҭацәа ирзыҟамҵоз иара икашьыруан ибзианы. Нас абри, уара уажәы абираҟгьы ахадыргылоит, Гагра уажәы дара рнапаҿы ҳаҟоуп, ҳаршьыргьы ҟалоит, уаангыл ҳәа иеиҳәеит, аха иамуӡеит. Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа данца, аригьы дыргеит арахь аконцлагер ахь, ари иаанхаз. Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа уаҳа дзымхынҳәӡеит. Дзымхынҳәӡакәа дцеит, нахьхьи дахьнаргаз ашә санхыҵуаз, иҳәеит, абас ақда акәыз џьысшьеит сызхыҩруаз, иҳәеит, Кәапалба Алиоша дылажьзаарын ашьа иҿхәраауа. Кәапалба Алиоша рыцҳа, иҳәеит, дылажьуп ашә, иҳәеит, ҳаи, абааԥс, ҳәа сҳәеит, иҳәеит. Нас амни Тиапа ҳәа ишьҭан иара, Енвер Қапба Агьрашҭа дҭалахьан, урҭ нас маҷк иухәозар акәхап, Енвер Қапбагьы изааргақәаз. Абри Тиапа ҳәа иҟаз иакәын идыркшоз. Зны, иҳәеит, абри абранӡа иааиуа ахҵәаха икын, иҳәеит, иҿыблааны иҟаз, амца иақәырҵахьаз, абас иргәылхьаз, ихыблааз, иҳәеит. Ус иҳәеит, абри данааи, иҳәеит, уара, Тиапа уакәӡами уара, Ломиа Ҭамаз сара аттестат зысҭаз ҳәа, ишәу аттестат зысҭаз ҳәа аниасҳәеит, уара узын сара шьҭа стиапаӡам ҳәа. Ус иҳәеит, иҳәеит. Иара, иҳәеит, даалаган аҿҿаҩҳәа абас дсысуан, иҳәеит, иара нас Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа иӷәӷәаны ааха даиргеит. Амни арацәқәа иамҵуаз зегьы сылақәа ирхәыԥсылон, иҳәеит, исызхымтәо, иҳәеит, абри сааха, иҳәеит. Иара Ҳараз Ҳаџьараҭ-иԥа нас илымҳа шьакылхәра иааиуан аума, изааргеит. Доурыжьума, иԥсахума? Ааи, усҟан нас ишыҟоу усоуп, ус иарҳәеит, Бзыԥҭатәи ашәанцәеи уареи шәеиҭраҳԥсахлар ҳҭахуп ҳәа аниарҳәа, аҳәақәеи сареи ҳаиҭнышәымԥсахлан, ус шәҭахызар, сара Бганба Заур иоуп еиҭанԥсахларақәа ҟазҵо, Бзыԥҭа аштаб аҿы дыҟоуп, аҳәақәа иаасыргоит, абра ишьны ишәфап, убырҭи сареи ҳаиҭнышәԥсахла ҳәа реиҳәеит. Аҭыԥантәи ақырҭқәа аԥхьагылара рыман, егьырҭ анапхгара рыҭаны, нахьхьынтә иааз ақырҭқәа анапхгара рыҭаны, дасу ихынҳәуаз рымдыруази, иаҳҳәап, Сандро Ҭарба аԥенџьыр аҟнытә дыԥаратә дыҟамызт, ицны дыҟан, акы иҳаракын иара. Даҿалан дышлеиуаз, амардуан даҿаршьит иааихсны. Нас ихысуаз, иҭзырҟьоз егьырҭ ракәын, егьырҭ ԥхашьаӡомызт, инеиуан. Даагозар, Анатоли Ковиа, нас Ақаҩба ҷкәын, уи хыхьынтә даныԥа, ишьапы ԥҵәеит. Лиова Лакрба ихҭыргаз рацәоуп абарҭ рызегьы, Гәынба Грышьа дыршьит, нас Ҷаҷ Ахьиба, Вова ҳәа иарҳәон, арҭ ҭынч ԥсҭазаара ахаан ашьац змырҟьацоз ахацәа нагақәа ҳәа ззырҳәоз, убас згәы ԥшқаз ракәын, изакәызаалакгьы ламысла аламыс иалааӡаз ракәын, аха убыс рыԥсҭазаара дрыцәгьеит, убри аҩыза аахақәа рырҭеит. Гагрантә иқәҵыз рызегьы иалахәымз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Избан акәзар, Қырҭтәыла ақәӡаара астадион аҿы ианымҩаԥыргоз, Гаграа ракәын иалахәыз. Рызынтәык хаҿыла исзымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, усҟан аҭыхыҩцәа иҟаз, иаҳҳәап, сара камерак кны сыҟазар, сара дара ирымбаз сара еиҳа еиҳаны избеит, избан акәзар, рхаҿсахьақәа бзиаӡаны издыруан. Аҳәса роума, ашкол аҿы аус зуа Чакабериа Бичеко Артиом иԥа иаҳәшьа Александра ҳәа иҟаз дырҵаҩын. Убри убыс дырҿагылан дцәажәон, дырҿагылан дцәажәон, ана, аҳәызба шәкӡым, ирҿышәшь ҳәа ҿылҭуан. Ахаҳәқәа дыршәуан. Амнитиапа ҳәа сызшьҭаз усҟан иара астадион ааигәара дынхон, убри рхы дархәан ахыхь дықәыргылан абаҭлыкақәа дыршәуан. Ашьҭахь абри даарагьы ддыргәаҟит, иара убри иахҟьаны иԥсҭазаарагьы далҵит. Сабуа Арзамеҭ иҷкәын Родик ҳәа дыҟан, аирак ириӡбаз. Убри аха дадыргеит даараӡа иӷәӷәаны, хыхь дықәгылан атиапа данишә, абра аԥхьа кафек ыҟан, убра хәаахәҭратә ҭыԥк ыҟан. Абаҭлыкақәа еихагылаз рызегь хыхь данахаҳа, абаҭлыкақәа рызегьы дыркәырны даманы ицаны, атиапа убра далаҳаит, дырзаламго. Убри ашьҭахь Шониа дааины, абри шәис, абра абас азоума, абра абас дзызыҟаҳҵаз ҳәа анреиҳәозгьы, абарҭ нас абызшәа здыруазгьы ыҟан, ҳабла иабазоуп, астадион аҟны имҩаԥысыз уи рыцҳара ахаангьы хашҭра зқәымоуп. Нас исҳәарц исҭаху, убри сымҳәаргьы сгәы иауам, 37-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ҳабацәа лаганы изҭаршьуаз рышьҭақәа дырӡра азыҳәа аӡәы аҩада дыргон, алада дыргон, абжьаӡ, абри еиҭа абжьаӡ захьӡу ахаангьы урҭ рхыԥхьаӡара узышьақәыргылаӡом. Убра иамкәа аҟарсқәа рҟноума, анахьоума ирацәаӡаны ианыҟалалакгьы, абри Гагрыԥшьтәи аԥсҭа ҳәа иахашьҭоу, Гагрыԥшь аԥсҭа, Жәаҩа кәара аӡиас ҭысны иахьлеиуа, убри аԥшӡара аҭыԥ аҟны Арқаниаа рыҩны ыҟан, убра нахьхьынӡа-аахьынӡа убра иҟан аҩнаҵаҟа, убри аҩны цылан, убра ирыман. Нас иршон, иршьоз егьырҭ рахь иргоз дыргон, егьи икнаҳан зҷапанқәа кылырблаауаз уахь дыршон. Убри аҭыԥ аҿы Витали Қырҭаа рыцҳамни зыӡбахә сҳәаз, 12 рзы аҷкәын днаганы дырблит. Аркади Пасаниа дара рааигәара дынхон азы дшәаӡомызт, иҳәеит, дхаххаӡа дааин дааҩнашылон, иҳәеит. Нас уара иужәла, узмилаҭда ҳәа ианиазҵаа, сара саԥсыуоуп ҳәа ибжьы нҭыган иҳәазаап. Ушнеиуа уаԥсыуахаӡом, уара уҟынынӡагьы ҳнеиуеит ҳәа иарҳәазаап. Нас ачарҳәара изызуаз уигьы иара аус ицыз уаҳа амагазин аҟны, нас абри адәқьан аҟны аус ицызуаз иоуп. Егьырҭ шиазгаз еиԥш уи изгоит ҳәа ҳәаны, нас павилион алаҵаҟа уанахәыцуа, амҩа аҟны ирԥшны иман, даашьҭырхын дырган, хыхьла амардоуп абра аҵаҟа. Иара Витали Қырҭаа дахыршьыз инеип хәыҷык унаскьоит, абахә аҵаҵәҟьа даннарга, уҽеилых ҳәа ҿырҭит. Мап иҳәазаап, иара икьаҿ ԥжәаны ишәырхит. Нас абензин ниқәҭәаны, нас абылтәы ниқәҭәаны дырблит, дудыруагьы дыҟаӡамызт. Нас игәхашьас иҟанаҵаз сыздыруам, убри аҟара абас ибаҩқәа рҿынӡа инеины данблы, ихаԥыц, ахьтәы хаԥыц ала дырдыргәышьеит, убыс ауп цәгьаԥсышьа ширҭаз. БРДМ ҳаман усҟан. БРДМ иара иакәын изтәыз. Вообще абри аурысқәа анцоз џьара иныжьны ицеит. Амни иганы ибыҭан, амашьына амотор ҭаргыланы, ишәны иҟаҵаны амни дақәтәан. Аидгыларагьы далан иара. Гагра анырга аҷкәынцәа рахь иҟан, Красный Крест, абри Колхида ахьыҟоу, убра џьара апозициа рыман, аҷкәынцәа рахь иҟан, иара ИБРДМ уа, нас, уа игылан, Красный Крест игылан. Амза 29 рзыҳәан ақырҭцәа абри наступление ҟарҵеит, убри аҽны, нас, ирыхьыз иҟалаз сыздыруам. Убысҟан дырхәит убра, дырхәит, иԥсы шҭаз дыкны дыргеит. Абольница аан днарган, амца ицраҵаны дырблит иԥсы шҭаз. Уи нас иҳарҳәеит, ашьҭахь аибашьра ианеилга Гагра анырга ҳцан, абра дырблит рҳәан, нас баҩқәак егьик ааҳгеит, аха уигьы иара итәу итәым, уи иҵегьгьы ирбылқәеит иара ида. Ахәшәтәырҭа аҟны аԥсуаа иҟазгьы уахь идәылрыжьӡомызт, ус идәылҵнагьы инеихәаԥшуагьы уи рымуӡеит дара, даже уахыки-ҽнаки дырҿаԥшуан, иблаанӡа, полностью дыблаанӡа. Ачеченеццәа дыхьчан дыргар ҳәа ишәон, арахь дааргар ҳәа ишәон, азыҳәан дырҿаԥшуан рҳәеит, дыблаанӡа рҳәеит. Аоккупациа анрымаз убра иаанхеит, убра Цандрыԥшь инхон хәба акәу, фба акәу, аԥсуа ҭӡы, убрагьы дынхон сабхәа, Амичба Григори Степан-иԥа, иԥшәмагьы Хибба, Амичба Фикре Алиевна. Аҷкәын аибашьра ианалага, аҷкәын шәақь икын иаразнакала. Убра адесант анхыҵуаз, иаргьы далахәын аԥсуа ҷкәынцәа иҟаз, Гагрантә иаазгьы, уа инхозгьы, убра адесант рԥылон. Аха рымчқәа еизҳаӡомызт, ашәақьгьы цқьа ирымамызт. Ну, изыжәдыруа еиԥш, ақәылацәа злаарышьҭуаз, изларҿагылаша рымамызт. Убарҭ ирымаз абџьар ҳарҭ иагьҳамбацт усҟан. Убас изааиуаз, убра Гагра операциа аныҟалаз, Гагра анҭадырцәы, арҭ ҳаԥкызаап зынӡа, уаанӡа Гагра ҭадырцәаанӡа убра Жьибаа нхон. Убарҭ еилагажәын, пенсионный возраст рыман, егьи. Убарҭ рыҩны иршьит, рыҩнгьы убра иааныжьны ирблит рыҩны. Хаҵеи ԥҳәыси иршьит. Хаҵеи ԥҳәыси иршьит. Рыхәыҷқәа агәылацәа рҿы акәу сыздырӡом, хыбаҿы, аҩнхыбаҿы иҽырҵәахон, убри зегьы рбеит. Изырбоз, ахәыҷқәа зырбоз, убарҭ рблит. Са ибзианы издыруан убарҭ, избан акәзар, аус анызуаз абри Жьиба сызҿгьы аус иуан, ОБОН аҿы аус зуан, иаргьы ҳа ҳҿы сторож даҟан. Убри аҽны, октиабр 2 рзы, убра ааигәара аԥсра ыҟан, уахь санхәа уахь дцеит, аԥсрахьы. Сабхәа аҩны дыҟан, иара аибашьра зегь дахыст. Уи зтәу Аџьынџьтәылатәи Аџьынџьтәылатәи, да. Убасҟан инвалид второй группы дыҟан, изнапык ыҟаӡамызт. Убасҟан данхәы, изнапык амхны дыҟан. Иара абас дынхон, аԥсрахьы данца, акраамҭа дыҟаӡамызт, дӡаанымгылаӡеит, имацара дахьаанлыжьыз, шьҭахьла данаауаз, амҩала дымцаӡеит, аихамҩала дцеит, убра иахьынхо анхамҩа азааигәоуп. Анхамҩала дызцоз, убра лгәыла Ерман даниба, уахь бымцан, иҳәеит, уахь Мхьыдрионаа неит ҳәа. Нас ладицәахеит. Егьырҭ имбози, Ерман хаҵа, ани ибон, инеиз даадәылыргеит сабхәа. Дандәылыргоз уи итапочка зишьыз, нас, дызҭаӡомызт. Дызҭаӡомызт, зегь ҟаиҵон, изнапык акәын иҟаз, аха аҩны зегьы аремонтқәа ҟаиҵон, ус инапы зегьы акуан. Убри дзаҿыз даадәылыргеит, изишәыз, егьиз, аҩны мҭәақәа зишәыз рабочиҵас, Даадәылганы амилициаҿ днаргеит. Убрагьы иҳарҳәт, дырбеит убра дызнаргаз. Уантә даадәылганы, хара имгакәа, сааҭк акәу, 2 сааҭк акәу, нас даадәылырган, амашьына длақәыртәан, дахырга аӡәгьы издырӡомызт. Аҩны даарымгаӡеит. Нас Цандрыԥшь андаарцәагьы ҳишьҭалт, дахыхәо ҳбоит ҳәа. Убасҟан абра кариер ыҟоуп, убра, нас, ақырҭқәа ус иҟарҵон, уахь инаргон иршьырц ирҭахыз, уа инаган уа иршьон. Убра зегь ҳаимдеит, анахь ҳцеит, арахь ҳцеит, даҳзымбаӡеит зынӡа. Цандрыԥшь зегь ааҳарҳәеит, аха џьаргьы даҳзымбаӡеит. Нас Шәачантә ҩымчыбжь ҵит. Ҳишьҭоуп, уахгьы ҽынгьы ҳишьҭоуп, нас ибаҩқәа ма иаабап, ма дахыхәо ҳаздырӡом. Ма, да, иаргьы цқьа иаҳаӡомызт. Ма џьара дыҟоу, џьа дыргоу, џьа дцоу, џьара қыҭак аҿы днарго дцоу, уахь дтәазар ҳаздырӡом, арахь изҭадырцәазгьы изымдырзаргьы, убас ҳхәыцуан ҳарҭ. Нас ҩымчыбжьа анҵы, Шәачантә аӡә даҳзаст. Абас, абас иаадыруаз аӡәы, иуацәа Цандрыԥшь инхон, даҳзасын, ус иҳәеит, абыржәы џьа стәан, убас сарҳәт, амҩа изықәыз, Гагрантә изықәыз, ацҳа аҵаҟа дырбеит алыгажә дкажьны, дышьны дкажьуп, абригьы дрыцҳарымшьаӡеит, изнапык ала дыҟоуп ҳәа. Убри анҳаҳа, ҳҩаҵҟьан, конечно, ҳцеит. Ах, уажәы еиԥш сызгәалашәо. Абри Золотой пост ҳзырҳәо, уи Цандрыԥшь аҟынтә 5-ҟа километр абжьоуп. Убра ҳаннеи, аҵаҟа дкажьын, ахәыцқәагьы даганы далан. Шаҟа цахьаз дыршьит, амза 2? Ҩымчыбжь. Ҩымчыбжь цахьан. Ҩымчыбжь цахьан. 14, 16, октиабр 16 рзы. Шәа абас иеихсны дыршьит. Ааи, убра иаабеит игәаҿы хык аан, имгәацәаҿы хык аан. Аҭыԥ убарҭаратәы иҟан. Абас ауп, абас иҟалеит. Иара есқьынгьы иҳәон, санԥслак, Ӷәада ақыҭаҿ снажәг убра, иаб игәараҭа хаауа ааигәара, убра иабгьы джуп, иангьы дыҟоуп, иан иакәӡам, иаб джын, идиадиацәа, иашьцәа, аибашьраан, ани, Џьынџьтәыла ду аҿы аибашьра аныҟаз, хҩык иашьцәа ҭахахьан убра, иара иоуп иааз, изнапык ҳҭәны, убысҟан ихынҳәыз иара иакәын. Вот, ларгьы лыԥсы ҭан, лара данԥсуаз, шәасымҳәеи, нас ус аниҳәа, нас анышә, агәараҭаҿы анышә, Цандрыԥшь агәараҭаҿы анышә даҳҭан, ну, убас иҟаҳҵеит, нас акәыԥ ҟаҵаны егьи, убра анышә даҳҭан, ну, нас ианҭадыршәлак, дааҵхны уахь даҳгоит ҳәа. Убас иҳауз ргәараҭагьы хәыҷын егьи, аха џьаргьы дымгакәа абра ҳаҭгәынқәа хыҟоу аҭыԥқәагьы ыҟан, аха агәараҭаҿы убас иааӡбеит. Арахь Ӷәадаҟа даажәгама? Ӷәадаҟа дааҳгеит аибашьра ашьҭахь, анҭадыршәы, нас ларгьы иламҳәаӡакәан излалҵеит. Иара 76 шықәса ихыҵуаз, иара лара шаҟа лхыҵуаз, лара 100 шықәса лхыҵуан, 100 шықәса реиҳаны илхыҵуан. Иара зегь раҵкыс, нас инеиҳамҳәаргьы ҟалаӡомызт, уахь дҳамгози. Убри лаҳа егьыс лара дыӷәӷәан, ԥҳәыс дыӷәӷәан. Агәыр лхәыц бласаркьа амҭаӡакәан иаҵылхон, уи дыӷәӷәан цәгьала. Аха убри иашьҭахь шықәсык мҵӡеит, шықәсык имҵӡеит ла даныԥсы.